Саха дьоно былыр-былыргаттан бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөр, өйөбүл буолар үтүө үгэстээх. Таатта улууһун Ытык Күөллээҕи Сарыал сынньалаҥ киинин үлэһиттэрэ нэһилиэк аҕа саастаахтарыгар күргүөмүнэн тахсан сыллата көмө буолаллар. Маннык үтүө үгэс олохтоммута хас да сыл буолбут. Нэһилиэк дьаһалтатын иһинэн ким туох кыһалҕалааҕын көрөн, сарыаллар бэрт улгумнук биир сүбэнэн хайа да үлэни кыайа-хото туталлар. Бу сырыыга ыччат лидерэ Света Үчүгэева икки эбээни кытта кэпсэтэн, үлэ быыһыгар сарыал алта эр киһитэ үөрүүнэн бу үтүө үлэҕэ кыттыстылар. Саҥа үлэлииһирдэҕим дии, эрдэттэн буоллаҕына эмиэ үлэлии сылдьыбыттар. Маннык холобура олох көмөҕө наадыйар кырдьаҕастарга, соҕотох бабушкаларга, дедушкаларга, кыаммат ыалларга холобура дьэ. Бэйэбит да билэбит барта билигин барта пандемия, киһи барта көмөҕө наадыйар, ону булаана холобура ким көмөҕө наадыйарга биһиги олох утары барабыт. Сарыаллар нэһилиэкпит кырдьаҕастарыгар, кыамматтарыгар маннык отучча бортовойунан муус таһааччыбыт дэһэллэр. Үлэлии үөрүйэх, туттуу-хаптыы мааны дьоно Анна Ивановна диэн кырдьаҕас эбээҕэ дьэп-дьэҥкир муустары аҕалан, түргэн үлүгэрдик сааһылаан, элэҥнэтэн кэбистилэр. Бу устунан кэлиҥҥи сылларга маннык наһаа хайынна киһи хайыыр үөрэр булла Үчүгэй маннык маннык же дальше хамнанан иһиҥ эдэр ыччаттарга инньэ диэн этии киллэрэбин. Хамнанан истиннэр бэйэҕэ таҕа хаастаах дьоҥҥутугар көмөлөһөн иһиҥ үтүөнү оҥоро сылдьыҥ диэн. Биһи бэйэбит наар үлэлии буламмыт биһиэхэ холку оҕус буолар. Оннук булай үөрэ-көтө көмөлөһөбүт. Маннык маннык халай көмөлөһөбүт була. Онтон эдьиийинээн иккиэ буолан олорор Галина Ивановнаҕа ойутан тиийэн дьиэ таһынааҕы хаары ыраастаатылар, муустарын чугаһатан күүлэ таһыгар дьаарыстаатылар. 35 сыл культура эйгэтигэр үлэлээбит сыана бэтэрээнэ Галина Михайлова сыллата кэлэн көмөлөһөр эдэр дьоҥҥо махтала улахан. Сааһыран барыта үгүс сыранан кыаллар буолбут дьоҥҥо бу улахан кыайыы уонна үтүө сыһыантан үөрүү диир кини. Уолаттар дьэ маладьыастар. Ола чаас ыраастан кэстилэр. Чаас аҥара буолла дуохту диэбит. Мин буолла хаһан бээмни хаҕырытахпын хасана күнү баҕардым. Онон барха махтал уолаттарга. Бу курдук сарыаллар дьиҥ үлэнэн бастыҥ көмөнөн аҕа саастаахтарбыт сүргэлэрин көтөхтүлэр, бэйэлэрэ эмиэ утары махтал тыллартан дьону үөрдүбүттэриттэн санаалыын көнньүөрдүлэр. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.